пултӑр, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Эфирта «Республика. Ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ». Студире Татьяна Раевская. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Лего студи, компьютер класӗ, бассейн. Шупашкарта паян пӗчӗккисене пур енлӗн аталантарма май паракан 3 ача сачӗ уҫӑлчӗ. Чӑваш Ен ҫыннисем республика юбилейӗ тӗлне кашни профессирех чи ӑста специалистсене палӑртрӗҫ. Чи ӑста Хӗл Мучипе Юрпикене палӑртаҫҫӗ, Ҫӗнӗ ҫул пирки ҫырнӑ чӑваш юррисене аса илеҫҫӗ. Ҫӗнӗ ҫул марафонӗ уяв кӑмӑлне ялтан яла илсе ҫитерет. Ҫут ҫанталӑк кӗтменлӗхсемпе тӗлӗнтерет. Ӗнер ҫулсем пӑрлак пулнӑран ҫуран ҫӳрекенсемшӗн те, транспортпа усӑ куракансемшӗн те пысӑк чӑрмав кӑларса тӑратрӗ. Паян вара Шупашкарта кунӗпе ҫумӑр лӳшкенӗ хыҫҫӑн шӑнтма пуҫларӗ. Хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ синкерлӗ лару-тӑру сиксе тухсан яваплӑ органсене вӗсене сирме хатӗр пулмалли ҫинчен йышӑну тунӑ. Пӑрлӑ ҫумӑр ҫунипе электричество пралукӗсем пӑрпа витӗнеҫҫӗ. Ҫакӑ кунӗпех троллейбуссене ҫӳреме пысӑк чӑрмав кӳчӗ. Тӗп хулари ҫулсем ҫинче кунӗпех 80 яхӑн техника, 1300 ытла ҫын ӗҫленӗ пулин те лару-тӑрӑва улӑштарма ҫук. Пӑрлак ҫултан сапакан реагентсем ҫийӗнчех ҫумӑрпа юхса каяҫҫӗ. Хӑш-пӗр ҫулсем ҫинче транспортӑн шывра ишме тиврӗ. Кун каҫипе 34 авари пулнӑ, вӗсенче 6 ҫын аманнӑ. Ҫавӑн пекех йывӑҫсем те пӑрпа витӗннипе ӳксе шар кӑтартас хӑрушлӑх ӳсет. Ыран та ҫанталӑк улшӑнмӗ, ҫавӑнпа та Шупашкар хулинче кӗҫӗн классем вӗренмӗҫ. 5, 11 класс ачисене те дистанци мелӗпе вӗренме ирӗк панӑ. Анчах ашшӗ-амӑшӗ вӗсене шкула ярасах тесен вӗсене аслисен ӑсатса ямалла тата кӗтсе илмелле. Вӗрентекенсем ӗҫ вырӑнӗнче пулӗҫ. Ыттисен те ҫул ҫинче асӑрхануллӑ пулмалла, транспорта йывӑҫсен айне лартмалла мар. Паян Шупашкарта тӳрех ҫӗнӗ 3 ача сачӗ уҫӑлчӗ. Хальхинче Кувшинка, Ҫӗнӗ хула тата Сад микрорайонсенче пурӑнакан ашшӗ-амӑшӗн телей пулчӗ. Кубик Рубик сад мӗнле ӗҫленипе Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев паллашрӗ. Сад микрорайонти ача сачӗ 240 хӗрачапа арҫын ачана йышӑнма пултарать. Ӑна демографи наци проекчӗпе хӑпартса лартнӑ. Кубик Рубик кунти 203-мӗш ача сачӗн корпусӗ шутланать. Эпир питӗ савӑнатпӑр, 3-мӗш корпусӗ ҫумӗпе чун-чӗререн тавӑнатпӑр. Ҫурта ҫӗклеме тӗрлӗ хыснаран 170 ытла миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Вӑл паянхи пурнӑҫ таппипе килӗшсе тӑрать. Уява килнисене ачасене ӑҫта тата мӗн пӗҫерсе ҫитернине те кӑтартса пачӗҫ. Сӑмах май, кӑҫал Чӑваш Енре пур ача садӗнчи столовӑйра та ҫӗнӗ хатӗрсем вырнаҫтарнӑ. Ӑна валли республика хыснинчен 230 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫывӑрмалли пӳлӗм те малтанхисенчен уйрӑлса тӑрать. Арҫын ачасем пӗр енче, хӗрачасем тепӗр енче канаҫҫӗ. Ҫан-ҫурӑма ҫирӗплетме зал, бассейн пур. Музыка залӗнче пӗчӗккисене кӗвӗ тӗнчине кӗртсе юрра-ташша хӑнӑхтараҫҫӗ. Лего студи, компьютер класӗ. Ҫаксем те пӗтӗмпех пӗчӗккисем валли. Ку микрорайонта ҫамрӑк ҫемьесем нумай. 4 ҫулта кунта 4-мӗш сад уҫӑлать. Паян эпир Садовый микрорайонта садик уҫрӑмӑр, 4-мӗш садик. Ҫав вӑхӑтрах 700 ачана яхӑн пирӗн черетре тӑраҫҫӗ. Вӗсене валли тепӗр 1003 садикран кая мар тумалла. Ҫав садиксе туса пӗтернӗ май пирӗн ҫӗнӗ шкул кунта уҫмалла. Ҫак кунах Шупашкарта тата 2 ача сачӗ уҫӑлчӗ. Вӗсем Кувшинка тата Ҫӗнӗ хула микрорайонта пурӑнакан ҫемьесем валли. Ҫӗнӗ ача сачӗсем ҫитес ҫул та нумай уҫӑлмалла. Унсӑр пуҫне республика Пуҫлӑхӗн хушӑвӗпе ҫитес ҫул ача сачӗсене юсама 400 миллион тенкӗ укҫа хывса хӑвараҫҫӗ. Ҫак нухрат 1970-мӗш 80-мӗш ҫулсенче хӑпартнӑ ҫуртсене йӗркене кӗртме каймалла. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Дмитрий Ковалев, Валерий Резюков. Республикӑн пуянлӑхӗ унӑн ӗҫчен те маттур, пултаруллӑ та хастар ҫыннисем. Вӗсем тӑван ҫӗре, тӑван ял-хулана тата хӑйсен ӗҫне юратакансем. Республика аталанӑвне витӗм кӳнӗ, тӗрлӗ тытӑмра вӑй хуракан хастарсене паян правительство ҫуртӗнче патшалӑх наградисемпе чысларӗҫ. Патшалӑх наградине тивӗҫнисен йышӗнче вӗренӳре, сывлӑх сыхлавӗнче, культурӑра, строительствӑра, ял хуҫалӑхӗнче, суту-илӳре, промышленноҫра вӑй хуракан специалистсем пулчӗҫ. Вӗсем пурте кулленех хӑйсен ӗҫне тивӗҫлӗ шайра тата чунтан юратса пурнӑҫлаҫҫӗ. Юрату туйӑмӗ чунра упрансан хӑвӑн ӗҫ те хавхалану парнелет тесе палӑртать тава тивӗҫлӗ вӗрентекен Галина Гусельщикова. Малла тӑван ҫӗршыва, тӑван кил-йыша, тӑван атте-аннене, юлташсене хамӑр ваттисем ҫинчен манса каймалла мар, вӗсен йӑлисене манса каймалла мар. Ҫавӑнпа та ҫав пулӑшать тесе шутлатӑп. Ачасем ҫинчен, ӗҫ ҫинчен, вӗсене тӗрӗс ҫул ҫине кӑларасси ҫинчен кашни урокре шутлатӑн уна. Урок хыҫҫӑн та, киле кайсассӑн та вӗсем ҫинчен шутлатӑн, мӗнле-ха вӗсем тесе, мӗнле ыран килӗҫ ман пата тесе. И Кашни кун ҫавӑн пек шухӑш. Пархатарлӑ ӗҫсемшӗн хисеплӗ ят. Чыса, орден-медале тивӗҫни яваплӑха тата та ӳстерет. Награда ӗнерхи е паянхи ӗҫ-хӗле хак пани ҫеҫ мар. Ыранхи тивӗҫсене те ҫӳллӗ шайра пурнӑҫлама хистенине кунта пухӑннисем чунпа туйса тӑраҫҫӗ. Ҫемьесене те тимлӗхсӗр хӑвармарӗҫ. Пулас ӑрӑва тӗрӗс ҫул ҫине тӑратас ӗҫре ашшӗ-амӑшӗн тӳпи пысӑк. Ҫитӗнекен ӑрӑва та яваплӑ пулма, ӗҫе тивӗҫлӗ пурнӑҫлама ачаранах хӑнӑхтармалла. Ҫакна Казанцевсен ҫемйи те аван чухлать. Мӑшӑрпа 25 ҫул пӗрле пурӑнатпӑр. Пӗлтӗр кӑҫал тӑратрӗҫ администраци, Мускав администрацийӗн пуҫарӑвӗпе ҫак наградӑна илме, Раҫҫей наградине илме. Ашшӗ-амӑш Мухтав орденӗн медальне тивӗҫлӗ пултӑмӑр. Мӑшӑрпа пӗрле пилӗк ача ҫуратса ӳстернӗ. Ачасем пирӗн пире пӑхса хӑйсем воспитани илеҫҫӗ. Ашшӗ-амӑш мӗнле, пурнӑҫра хӑйсене мӗнле кӑтартаҫ, ашшӗ-амӑш ачисем те ҫавӑн пек ашшӗ-амӑшӗсем пек пулса ӳсеҫҫӗ. Ҫӗнӗ ҫулхи уяв ҫывхарнӑ май сумлӑ ят, чыс та хисеп, ӗҫе тивӗҫлӗ хак пани чӑнахах та пысӑк парне. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Андрей Спиридонов. Ҫитес ҫул Чӑваш автономи облаҫӗ йӗркеленнӗренпе 100 ҫул ҫитнӗ май профессири чи лайӑх ӑстасене уяв медалӗсемпе чыслӗҫ. Чи лайӑххисене вара халӑх сасӑлавӗ палӑртӗ. Кандидатурӑсене министерствӑсемпе ведомствӑсем суйланӑ. Ӗҫ стажӗ ку е вӑл тытӑм аталанӑвне тӳпе хывнине шута илнӗ. Сасӑлав 70 номинаципе кӑрлаҫӑн 15-мӗшӗччен пырать. Кунтах номинацисен кӗске биографийӗпе паллашма пулать. Унта кашниех хутшӑнма пултарать. Хӑвӑр сассӑра Народный контроль сайтра хӑварма пултаратӑр. Республика юбилейӗ тӗлне фотокурав йӗркелеме палӑртнӑ. Кун пирки республика Пуҫлӑхӗ Улатӑр тата Пӑрачкав епископӗпе Федорпа ирттернӗ ӗҫлӗ тӗлпулу вӑхӑтӗнче пӗлтерчӗҫ. Владимир Косачев, Вадим Маршев тата Александр Швед фотохудожниксем иртнӗ ҫул чиркӳсемпе ҫыхӑннӑ харӑсах темиҫе проект пурнӑҫа кӗртнӗ. Вӗсен ӗҫӗсемпе Михаил Игнатьев та ӗҫлӗ ҫул ҫӳревпе Улатӑрта пулнӑ чухне паллашнӑ. Ҫапла пухӑннисем ҫитес ҫул Чӑваш автономи облаҫӗ 100 ҫул ҫитнине халалласа пӗрлехи проект пурнӑҫа кӗртме калаҫса татӑлчӗҫ. Фотокурав халӑхшӑн пӗлтерӗшлӗ пуласса, пӗр-пӗринпе туслӑрах, ҫывӑхрах пулма витӗм кӳрессе палӑртрӗҫ. Чӑваш Ен Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи мӑйракаллӑ шултра выльӑх шутне ӳстернӗ регионсен шутне кӗме пултарнӑ. Выльӑх-чӗрлӗх, кайӑк-кӗшӗк шутне ӳстерни тавар ҫаврӑнӑшне пысӑклатма май парать. Ял хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх Чӑваш Енри хуҫалӑхсенче 98 пин тонна ытла какай, 361 пин тонна майлӑ сӗт, 235 миллион ытла ҫӑмарта туса илнӗ. Вун уйӑхри кӑтартӑва тишкерсен сӗт сӑвасси районсенче палӑрмаллах ӳснӗ. Ку енпе республика Атӑлҫире 2-мӗш вырӑнта тӑрать. Ҫӑмарта туса илессипе Атӑлҫире 4-мӗш вырӑнта. Шыв, тӑвар, табак, сода ҫак япаласем уйрӑммӑн илсен нихӑшӗ те организмшӑн хӑрушлӑх кӑларса тӑратмаҫҫӗ. Анчах вӗсен хутӑшӗ наркӑмӑша ҫаврӑнать. Лавккасенче вӗсене снюс ятпа сутаҫҫӗ. Чӑваш Республикинче никотин хутӑшӗсем аталанса кайни ашшӗ-амӑшне питӗ пӑшӑрхантарать. Снюспа мӗнле кӗрешмеллине прокуратура ҫуртӗнче сӳтсе яврӗҫ. Пӗр грамм никотин лашана вӗлерме пултарать теҫҫӗ халӑхра. Никотин мӗнле сиен кӳнине ачасене каласа параҫҫӗ пулин те, ӑна тутанакансен ҫулӗ ҫамрӑкланни пӑшӑрхантарать. Шупашкар, Ҫӗнӗ Шупашкар, Етӗрне, Ҫӗрпӳ хулисенче 5-мӗш, 6-мӗш классенчи ачасем снюс тутанса пӑхнине палӑртнӑ. Тутаннӑ хыҫҫӑн хӑйсене начар туйнипе ашшӗ-амӑшӗ больницӑна илсе кайнӑ. Кун пек 20 тӗслӗх шута илнӗ. Прокуратура тӳрех тӗрӗслевпе тухнӑ. Шупашкар хули прокуратури питӗ кӗрешет снюс сутнӑ япаласемпе. Каждый торговая точкӑна полиципа пӗрле тӑва проверить сам. Экспертиза тунӑ хыҫҫӑн решать тапӑр вопрос. Уголовное дело возбуждать тӑва пӗри, тӑмас пӗри тесе. Тӗрӗссипе, саккунпа лавккасен снюс сутма юрать, анчах 18 ҫултан аслӑрах ҫынсене ҫеҫ. Ҫак йӗркене пӑссан е снюс организма сиен кӳрсен ҫеҫ вӗсене явап тыттарма пулать. Ун чухне тавара сутма чарма е суту-илӳ ҫуртне хупма пултараҫҫӗ. Анчах та тавара туянакан патне ӗҫтермелли мелсем татах та пур. Тата питӗ нумай продавать сутаҫҫӗ через интернет. Ҫав сайтсене эпир питӗ, блокировать тӑвасшӑн. Прокуратура ӗҫченӗсем ҫывӑх вӑхӑтра патшалӑх канашне снюс сутма чаракан саккун проекчӗпе тухма палӑртаҫҫӗ. Хальлӗхе вара ашшӗ-амӑшӗн, вӗрентекенсен тимлӗхе ҫухатмалла мар. Ачасене снюс ятпа сутӑнакан конфет евӗр наркӑмӑш сиенлине ӑнлантармалла. Вӗсен пушӑ вӑхӑтне йӗркелеме тӑрӑшмалла. Республика кӑларӑмӗ Алексей Зотиков, Борис Андреев. Урамра ӑмӑр ҫанталӑк хуҫаланать пулсан та ҫулталӑкӑн тӗп уявӗ Ҫӗнӗ ҫул алӑкран ҫав-ҫавах шаккать. Халӑха асамлӑ уяв тӗнчине илсе ҫитерсе савӑнӑҫ парнелеме Ҫӗнӗ ҫулхи республика марафон та пулӑшать. Ҫӗнӗ ҫулхи республика марафон Шупашкарта раштавӑн 10-мӗшӗнчех пуҫланнӑ. Халӗ вӑл республикӑри тӗрлӗ ял-хулара иртет. Ачасене те, аслисене те асамлӑ юмах, савӑнӑҫ парнелет. Марафон девизӗ юбилей ҫулталӑкне кӗтсе илетпӗр, чӑваш тавралӑхне халаллатпӑр. Канаш районӗнчи Шӑхасан ялӗнче иртнӗ уявра уйрӑмах лайӑх палӑрчӗ вӑл. Симӗс чӑрӑша наци илемне палӑртакан теттесем капӑрлӑх кӳреҫҫӗ. Ҫурҫӗрте пурӑнакан Хӗл Мучипе унӑн мӑнукӗ Юрпике те чӑваш эрешлӗ тумтир тӑхӑнма кӑмӑл тунӑ. Вӗсем халӑхпа пӗрле карталанса чӑрӑш йӗри-тавра чӑваш юррисене шӑрантарчӗҫ. Шӑхасан ялӗнче иртнӗ уява Канаш районӗнчи кашни ялтанах шур сухаллӑ Хӗл Мучипе ҫепӗҫ чунлӑ Юрпике хутшӑнчӗҫ. Янравлӑ юрӑ-кӗвӗ, хаваслӑ флешмоб кашнинех Ҫӗнӗ ҫул умӗнхи ырӑ кӑмӑл-туйӑм парнелерӗ. Кашни ҫемье телейлӗ пултӑр. Ача-пӑча кулли янратӑр, кашнин чунне савӑнтарса. Ҫӗнӗ ҫул ячӗпе, туссем! Йӗпреҫ районӗнче те марафон анлӑн иртрӗ. Кунта районти 10 ял тӑрӑхӗнчен пултарулӑх Хӗл Мучипе Юрпике килсе ҫитнӗ. Вӗсем халӑха ҫывхарса килекен уявсемпе саламланипе пӗрле пӗр-пӗрин хушшинче те тупӑшрӗҫ, пултарулӑхне кӑтартрӗҫ, хастар та ҫаврӑнӑҫуллӑ пулнине ҫирӗплетсе пачӗҫ. Ҫирӗп тупӑшура Кӗлӗмкасси ялӗнчи Хӗл Мучипе Юрпике маттуртарах пулчӗҫ. Хаваслӑ уява курма килнисене Шупашкарти пукане театрӗн артисчӗсем те савӑнтарчӗҫ. Етӗрне районӗнчи Урпаш ялӗнчи уяв кунта пурӑнакансемшӗн уйрӑмах асра юлчӗ. Ҫӗнӗ ҫул марафонне ҫӗнӗ социаллӑ культура ҫуртӗнче кӗтсе илме май пулнишӗн чунтан хӗпӗртенӗ вӗсем. Малтанах ачасем вӑрман урлӑ Хӗл Мучипе Юрпикепе пӗрле уява килнӗ чӗрчунсемпе савӑнчӗҫ. Унтан тулли кӑмӑлпа клуб ҫуртне уҫрӗҫ. Урпаш ялӗнче пурӑнакансем уйрӑмах юрӑ-кӗвӗ шӑрантарма юратакан пултаруллӑ ӑстасем ҫак пулӑма чӑтӑмсӑррӑн кӗтнӗ. Ҫӗнӗ ҫул умӗн вӗсен чунтан шаннӑ ӗмӗчӗ пурнӑҫланнине пӗлтереҫҫӗ вӗсем. Халӗ пысӑк та хӑтлӑ ҫуртра халӑх ансамблӗсене аталантарма, юрлама, ташлама пур мел те ҫителӗклӗ. Ҫавӑнпах пулӗ сцена ҫинчи пултарулӑх ӑстисен пичӗ-куҫӗнчи йӑл-кулӑ тата ҫепӗҫрех пулни туйӑнчӗ. Ҫӗнӗ ҫул асамлӑхӗ кашнинех ҫакӑн евӗр сумлӑ парнепе савӑнтараймасть пулсан та, Ҫӗнӗ ҫулхи республика марафон вара кашни ял-хуланах ҫитсе халӑха савӑнӑҫ, ырӑлӑх, хавхалану парнелерӗ. Марафонӑн юлашки уявӗ раштавӑн 25-мӗшӗнче Елчӗк районӗнче иртӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Олег Цыпленков. Ҫӗнӗ ҫул уявӗсенче хӑрушсӑрлӑх йӗркисем пирки манмалла мар. Вӗсене пӑхӑнсан ҫеҫ уявсем, кану кунӗсем инкексӗр иртсе кайӗҫ. Ҫакӑн ҫинчен Синкерлӗ лару-тӑру министерствин ӗҫченӗсем тепӗр хут аса илтерчӗҫ. Шупашкарта Ҫӗнӗ ҫул кӗтмелли тӗп лапамсем – Лакрей вӑрманӗ, Николаев паркӗ тата Амазония парк халӑхсене йышӑнма хатӗр. Оперӑпа балет театрӗнче Ҫӗнӗ ҫул вӗренӳ ирттернӗ хыҫҫӑн татах ҫитменлӗхсем пуррине палӑртнӑ. Вӗсене кӗске хушӑра пӗтерме хушнӑ. Кунта ҫак кунсенче кунсерен темиҫе мероприяти иртет. Салютсем яма та ятарлӑ лапамсем уйӑрнӑ. Шупашкарта 55 вырӑн, Ҫӗнӗ Шупашкарта 2. Ҫӗнӗ ҫул уявӗсем ирттернӗ чухне халӑх пухӑннӑ вырӑнсенче хӑрушсӑрлӑх йӗркисене татах та ҫирӗплетӗҫ. Ку пирӗн кӑларӑмри юлашки хыпар пулчӗ. Малалла эсир тутлӑ та техӗмлӗ апат туянмалли вырӑн пирки пӗлме пултаратӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Тутлӑ та техӗмлӗ апат хатӗрлеме паха ҫимӗҫ кирлине кашни кил хуҫи пӗлет. Экологи тӗлӗшӗнчен таса, пахалӑхлӑ апат-ҫимӗҫе вара Хевешский суту-илӳ центрӗнче туянма пулать. Елена Гаврилова час-часах кунта аш-какай туянма килет. Кунта хакӗ те йӳнӗ, пахалӑхӗ те савӑнтарать. Кунта ҫутӑ, ӑшӑ. Какай илме пулать, тем тӗрлӗ какай та илме пулать. Чӑх какайӗ, сысна какайӗ, пӑру какайӗ илме пулать кунта. Ҫӑмарта питӗ ассортимент лайӑх, ҫӑмарта сутаҫҫӗ кунта. Пулӑ питӗ лайӑх сутаҫҫӗ. Веҫех свежий курӑнать. Ну, пӗрре кӑна килместпӗр, кашни кун тенӗ пекех килетпӗр. Хевешский суту-илӳ ҫуртӗнче пӗтӗмпех пӗр вырӑнта туянма пулать. Тӗрлӗ йышши пылак ҫимӗҫ, мӑйӑр, типӗтнӗ улма-ҫырла, мӗнпур апат-ҫимӗҫ пӗр вырӑнта пулни питӗ меллӗ. Хими хутӑшӗсемсӗр, витаминсемпе пуян ҫимӗҫсем сывлӑхшӑн та усӑллӑ. Ешӗл ҫимӗҫ те кашни туякана сивӗ кунсенче савӑнтарӗ. Пахчара ӳсмест, укроп, петрушка пӗтнӗ, килтӗм рынока илме. Кунта питӗ шӑршӑ те паха, свежий. Купӑста та илетӗп кунтах, улма та кунта илсе каятӑп. Унсӑр пуҫне Хевешский комплекс апат-ҫимӗҫ пахалӑхӗпе хӑрушсӑрлӑхне пысӑк тимлӗх уйӑрать. Пулӑ, аш-какай, сӗт-ҫу таварӗ сӗтел ҫине лекиччен ҫивӗч тӗрӗслев урлӑ тухать. Тумтире улӑштарас шухӑшлисем те кунта кӑмӑла каякан япала туянӗҫ. Пикесем те, каччӑсем те шлепке, перчетке, атӑ-пушмак, капӑрлӑхсем суйласа илме пултарӗҫ. Хуҫалӑхра кирлӗ хатӗр-хӗтӗре те кунтах тупма пулӗ. Кил-ҫурт, пахча, кану валли кирлӗ тавар суйламалӑх пур. Кил-ҫурта илем кӳртес текенсене вара сӗтел-пукан савӑнтарӗ. Хевешский кашнин кӑмӑлне тивӗҫтерӗ. Пысӑк павильонсем, автомашинӑсене лартмалли ятарлӑ вырӑнсем ҫӑмӑллӑх кӳрӗҫ.